media klembangphu atum aphan nangtum aphan aphrangsi choro parpiklo. Lalo nangli karju alam aputhak si neli jasemet kethakji aphan si nelitum dak Diphu town angkang auto kechovek atum dopik angbong pen seme nelitum dak bazar stand mate nelitum chipulo dak Birla stand along nanglitum kahumri apot tame choro parpiklo. Pu nanglitum media akehai atum karju aputhak si neli jasemet reply pi ingtunglo. Ahoklo, atumi penlo nelitum aphan ta nang force lo lapen nangthan alanglitum nelitum aphan kethan ateng ke poisa abang nangpiji aphan abang akechak ave lapen jangthu abang ihum along 300 nangthai pipo lapen kecho kejun abang free nangpipo pusi alanglitum nelitum aphan anuttin auto atum aphan seme lasonsi akechak si alanglitum nelitum aphan force lo. Sitame nelitum ta lapu-an kamatha kangdei kalilo je nelitum ta hu niphu niphi ason akamatha lason akangdei kalilo non abang ke. Mane bang mame o kethan nangpipo, mame poisa 500 nangpipo nangdunnoi, hala abang kali nelitum abang ke. Lasi nelitum ke di nelitum mame ok nangpipo, mame poisa nangpipo lapen le nelitum kekroi detji lapu kali. Nelitum hobo pare mame inut banghini abang ke di loan ketum ave, EMI kechitum ave pen ajok di ongdung atum ke inut banghini ke pamo het anit. Apuna damlo la kachijeng atum aphan ne arjulang. Nangtum ko-anlo poisa kelong pu. Poisa kosonlo ne, nangpiji ne nangpipe ne pusi non anta nelitum aphan clear alam nangthan thelang pusi alangtum pen pu. Seme ne kachini do ateng ke alangtum poisa kelongji abang kali. Sitame alangtum aphan abang kopilo, pine ok an abang pachopo, jangthu abang 300 nangthai pipo pu ansi alangtum aphan chakchot pu. To lapuson nangthak pulo tangte nelitum adap pen lor suni chuvek ta nelitum 1500 ba 2000 apoisa ke nelitum chukumai un. Lapu thakthak pulo tangte jangthu aphan nangthai pipo, ok nangpacho, arnivang nelitum ok cholong. Arni kangsam nelitum ok cho, auto chuvek atum ta arni kangsam te hudai ta hem teke nelitum ok choponlong. Pulo tangte lapuson thakthak anvet la nelitum aphan akerap thek, sorkar pen nelitum aphan lapu anvet si akerap thek pulo tangte nelitum dunde ra nelitum auto chuvek rong abang si akeme pusi kedo-an auto driver atum aphan ta neke choningri pen pat. Non la ebela te bang ju puma tidi. Latum ke BJP chepa konde, latum ke la APHLC te dothip pu latum ke. Ini arnisi aphan chot, arnisi ta avela. Non jeneba 12 hours mati di, 6 hours aphan chot latum ke. Lan velo. La ta lo, ako isi abang ke di ongdung atum ke di jangthu chuthai pan ave ko. Apo jangthu chuthai long imune pu aphan si ongdung do kedun chot. Jangthu thai detlo te neke chevangjuipo pu atum sai de ongdung atum ke. Lasi lake ning bi nangne, ongdung auto atum dun tahai. Seme ongdung do ke jangthu aphan chot. Jangthu long imune pu aphan, lapen alangtum chematha tang hailo, do-an Diphu angkang auto do-an nelitum along si nang join un-etlo pu chematha thai lake, hala kejapon kelipon atum si lake CM sir aphan kapachobei dam ason si mandetlo. Lasi kadokave auto ma ke nelitum kedun-et lapu kali. Lasi labang ke clear la, clear alam si neli nanglitum aphan than pachinilo. Pini hadak kedun ke, nangli pu kangtung abang ke, pini hadak kedun auto driver atum abang ke, o jangthu pen an chudum aphan chot. Oi. Aning kehang binong mele BJP kejoin kali. Kali, aning kehang binong pen kali, mane jangthu longpo, lapen kecho jun pini arnisi abang alangtum matha jokplotpo laso aphan si alangtum kedun chot lata. Fully kejoin un kali, alangtum methang masi nangkethan dak lo nelitum kedunpo. O, jangthu chethai dunpo chevangjuiji pu atum sai de, ongdung atum ke. O, hobo pare som amat kali seme inut banghini abang ke fully kejoin un aphan aning kehang atum do tahai. O, sitame sob amat ke kali, ongdung atum ke la jangthu pen an chodun longpo laso aphan si kedun chot. Lasi nelitum abang ke kedundedet atum abang ke halabangso kamatha kangdei abang ke nelitum ok oi than poisa 500 aphan abang ke nelitum ke BJP abang ke join un thekthedetji. Labang clearly alam lo. Tangte pini hadak BJP along, mane la auto rally, mass joining program along kedun auto atum aphai si ke-ong ma, mane kedunde atum si aphai ong? Kedunde atum si ke-ong lang. Athe kedunde atum koson si ke-ong lang pu tangte, dak auto dopik, laso angbong pen ta ongdung atum ke school time, school chingthum dun dam laplo. Lapen laso angbong seme di kaprek kaprek do karjulongle atum ta dopik lang, Diphu ke la kedun nampar kedunde atum si ke-ong lang, ke-ong lang. Ekdom ke-ong lang.